Jadi, siapo namo tadi? What? Jan bahaso Minang, Papi. Jaleh nyo urang Barat. Ah, lupo, lupo, lupo. Apo, so? Bahaso Barat, what is your name? Ah, itu Papi, ha. Ah. What is your name? My name is Bro Jul. Ah, Bro Jul. Catat, Mami, catat, Mami. Bro Jul. Bro Jul. Bro Jul. Ya. Kawan tu sia namonyo? Oh, Upiak tu. Bukan itu, Papi. You my friend. Yes, my friend. Bahaso Barat, Papi. Inyo urang Barat. Peren-peren apo lagi? Friend, friend. Friend, friend is number sia namo, eh? My name is Angel. Oh. Angel, wis. Angelica Balkis. Artis Indonesia mah, Papi. Itu Angelina Jolie, artis Indonesia. Oh, Papi. Angel. Dek, alah si Mami. Maklum lah, Papi. Kito bawa lah jalan-jalan, ndak, Mami? Iyo, nak tahu nyo kampuang kito. Nak tahu lo. Alah, pernah jalan-jalan kampuang siko? Deh, Papi, jaleh nyo urang Paris, Papi buek jo bahaso Minang. Nyo ka ngarati? Oh. Apo Paris tu? Paris negara, Papi. Oh, yang ado apo tu, mah? Yang nonjol-nonjol tu, mah. Monas. Eh, Monas Jakarta. Oh, panggil lah Rio jo Gilang tu dak, Mami. Suruah nyo jago rumah kan. Iyo. Eko lari rumah eko. Dikaja dek urang. Mau aku dah panggilnyo lo. Awak panggil. Rio! Gilang! Lah pai nyo mah, Papi? Lah pai mungkin mah. Iyo, dak dos tu dah. Ya, cubo lah Papi caliak tu. Tunggu lah, tunggu. Tunggu, este, tunggu siko. Wait here. You wait here. Ah, it's home. Oke. Oh, iya, iya. Apo cek Mami je? Ah, suruah nyo nunggu di siko, Papi. Ko ilang lo nyo beko. Wait here and siko di siko, se lah. Mantap. Ah, tu nyo Mami ah. Woi! Yo, siko lo! Papi. Dak danga. Gilang! Deh, Pak Jorong ko lah mandi ya. Sapokak lah awak lah. Lanjut lah main. Ah, den P6 ni dah. Dua den ciak. Eh, pura-pura dak danga lo, eh. Woi! Den turun gaji kalian. Ha, kang apo kalian? Den turun gaji kalian. Deh, Pak Jorong. Gaji cek lah. Pak Jorong ko gaji ka gaji. Lah, kalau nan dua ka ujuang, ah. Gaji ka gaji. Iyo, Pak Jorong, iyo, Pak Jorong. Gaji ka gaji. Apo cek ya? Apo? Gaji cek. Siap, Pak Jorong. Siap, Pak. Jorong, apo cek ya? Ha, tagak lah kalian situ lu. Sok-sok pakak lo kalian den panggia gai. Den turun gaji kalian, lamak kalian yo. Baris, baris, baris. Yo, Pak. Yo, Pak. Ah, den ka mambaok apo ko, ah? Bule ko pai jalan-jalan ka kampuang awak. Nak tahu lo dek nyo apo lamak ah karupuak jariang tu. Apo lamak ah vitamin jariang tu. Oh, model tu yo, Pak Jorong. Tu mantap, Pak. Yo, mantap mah. Bak poso masam ciek dimakan je rak. Tu, mano tahu bule ni, Pak Jorong? Ah, jan itu lo kalian tanyo lai. Bule, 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 cek kalian ka cewek kancang kalian. Ayo dah, den ka pai lai. Kalian tunggu rumah den deh. Lah, siap, gerak. Onde. Siap gerak kecek den, tenju Kapalo kawan dek eh. Eh, lah parah kalian mah. Apo dek baganti baju kalian ko? Hah? Yo, Pak, bahwasanya kami baru sudah mandi. Oh, sudah mandi kalian yo. Adak tu doh. Unian rumah den dek kalian deh. Beko lari rumah den beko dari kenyataan. Siap gerak. Jadi, Pak, kami tunggu tampek Pak Jorong tu aman lah, Pak Lang. Jadi, aman lah. Panglima Tempur. Panglima Tempur pulang. Kapten Solo. Kapten Solo, siap, Pak Jorong. Siap. Tunggulah kalian siko lu. Laksanakan. Den buek brojol kayak kan. Siap, Jul. Siap. Siko lah brojol lai. Let's go together gitu. Mantap bahasa Inggris tapi gini. Padek Pak Jorong bahasa Inggris ini lah. Cuma Pak Jorong aja. Iya, mantap. Ih, kamek bana. Terlena dia, Bang. Cantik bana. Iyo nak tolok den lah. Masam cik den ekonyo. Iyo dak. Eh, kilen leh. Cantik-cantik. Kayak cewek kancang kilen. Pak. Iyo nyo mang tu, Pak. Lawak sabun bunyi. Ancek. Turun gaji. Laksanakan. Turun gaji. Tidak, Pak Jorong. Siap, Pak Jorong. Siap. Oke, let's go, let's go. Let's go. Tunggu rumah. Yo, Pak. Yo, Pak. Oke, brojol, apa ni? Water. Water is kolam. Cobu-cobu. Ah, yes. Wow, very good. Oke, brojol, and next, apa ni? Next go to keliling-keliling. Ah, yes, yes, yes. Rolling, rolling, action, eh. Yes. Wow. Wow. Amazing, very good. Okay, brojol. Is this in wonderful, wonderful, apa namanya? Is kampuang. Iya. Yes. Rancak. Rancak. Yes, yes. Oh, and apa? Agak susah, agak payah lah. Apa kata Papi tadi? Iyo, baa manjadian ka awak dak pandai baso barat tu. Itulah awak baru baraja lo baso barat ni, Papi. And wonderful lah. Brojol. Amazing, amazing. Amazing, amazing. Yes, amazing. Rancak bana. Oh, ndeh, Mami, pandai paja ko basa Minang kiro, Mami. Mangapo nyo baso barat samo kito salamo ko? Awak lah sakarek ula, sakarek baluik. Andeh, brojol. Jan baso barat, eh, jan.